Óre cúr cúnar meçi, añára toré ador gorí. Arkanor cúr cúnar meçi, añára toré. Audio Jungle. Kissú kissú nojuwan fuaintú mocuwara der. Ar onotarare request gorer, beggún uggúa ó, beggún uggúa ó, beggún uggúa ói no fari, endilla. Mani zar farar mazé ziín niki manúic asé, tuáñra afosor mazé miliyóre, toi Arkanor zobinor mazé honó fara honó ek bac dure dure héndilla honó no. Beggún ekkán ekkán elaka elaka. Zar zar elakar mazé zetukkún niki manúic asó, gór asó, mesal torore cúruttu lóti ere dóri ere aiyó. Endilla Aikkafor elakar mazé héçe yó zendilla niki fara ókkol asé. Onotara fara sinó de. Manúic honó beggún no sinó. Doinor maincé uttoror maincóre no sinó, uttoror maincé doinor maincóre no sinó, Busiañor maincé Mondur maincóre no siné, Mondur maincé Busiañor maincóre no siné. Mogor sailé fura Ruáingga beggún uggúa. Kiyólla siná fúna kiyólla nái héndilla óile, Bormaye añáráre ziyán niki life block buli hoiyóre ziyán niki di, honnán añárar zindigi adá mardar gorí raikké de. Ikkáttu ikká zaito no de, hétolla buli hoiyóre maincóttu sini forisiyo ki ói giyé goi, aitte ói giyé goi. Hétolla maincóttun muhábbot farar uore. Héndilla óile manúic beggúnun farailla farailla bonibólla só. Kiyólla en hoilé, ekkán mesal hoitó sailé, tuáñra onotara hás gorí Arkanor zobinor manúic beggúnun ekkán farar mazé 14 part. Hétolla tuáñra boni no faródde. Tuáñra part hínin mui hoi no farom, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkolor, Allar bonda bondi ókkolor, babujotiyó tuáñrattún munafikin part ókkol farar mazé asé. Kiyá? Honó uggúa tuáñttú duwá fua zodi Saudi Arob giyé hoilé tuñí uggúa part. Yahá tok ki tuáñttú uggúa nati uggúa Australia giyé hoilé tuñí uggúa ar uggúa part. Ín tukabburi part. Hétolla buli hoiyóre uitaró uggúa zoli dóggoi, añáttu kiyólla saá forer, héen hoiyóre tuáñr gánó zoli zargói. Uitaró fuaré dóri loi zagói, añáttu kiyólla mata forer, héen hoiyóre bade tuáñr fuaré dóri loi zaibói, tarár fuaré dóri loi zaibói. Yahá tok ki ahéri woktor mazé kafere tuáñre yó loraiyé, uitaré yó loraiyé. Hétolla onotara beggúnun ettefak ói hoilé ettefak ói no faribá de, kiyólla hoilé tuáñrare 70 bosór foijjonto alok gorí raikké. Uggúa ek báiye ek maattún ónor baade, ek bafor zon ónor baade uddú 500 bosór duré táikke hoilé, ezone ezonottún muhábbot hámdordi uçí zagói. Maar feçottún óiye de yían uddú mani kin no fán héndilla mikká lage. Ennar honó onotará aijja honó mozak gorí homot no. Ennin insánor sócor mazé hámic kom héndilla aiyé de. Héndilla óile onotara ya farattún e farat zaiti thónge za lager, noó zor, zar gór, yahá tok de ki zar góror fimilire te sine de héndilla mikká óiye. Babujoti yó mui hénan no homor, mogor lekin farar maincé farar maincóre sine. Kiyólla hoilé, hádinna tudde binna sóore foijjonto mani, rait foijjonto mani, ezone ezone dahá dehí ó. Raitor 10 bajar ottú dinor 5 baja fán foijjonto dahá no óileyo, mogor tokoriban 8 thaim asé, inor mazé ezone ezone dahá dehí ó. Kom se kom ek dinor mazé ekbar, noóile háftar mazé dui mottó héndilla dahá dehí ó. Héndilla óile bout hámdordi asé, héndilla buzá foribó. Hétolla onotarare aijja lóti hoó zar. Saiyó, Arkanor zobinor manúic beggún ettefak ó, ettefak ó, ettefak ó, ettefak ó, en hoilé ettefak ói no faribó. Kiyá? Tuáñra 75 bosór foijjonto zuda accíla. Mogor ettefak ói faittá. Honnán óre? Labbaik ya Rosulullah. Añára Allar nobilla buli jan, mal, don, sompotti beggúnun kurban. Nizor fuzzi, nizor bibi, nizor nize, nizor baf, ma, beggúnun kurban. Híyan sini faittá buli beggúne ettefak ói faittá. Mogor héen onotarattu sinno nái. Kiyá? Nize hút hút hoór. Ín sobai keram ókkolor zomanar mazé accíl de jihad, mani imandari jihad, ítara imandar accíl de, ítara borkot accíl de. Ehón manúic beggún beman ói giyé goi, nize yó beman, héçe kiyólla borkot óibo? Héndilla no hoór, héndilla ehón Arkanor zobinor moloi ókkolor dó hoór. Hondilla tarár iman komzur ói zargói sóna. Aijja honó mui honó thíliyóre hoómodde no. Ín wakiyat onotarar kiyólla hoilé en no thaijjó. Mani Arkanor zominor moloré híra loi banaiyé, baloré fut loi banaiyé, héndilla no. Allah Gofurur Rohim beggúne ekí torika loiyóre banaiyé, mogor lekin sóic forak raikké dé. Hotá no buzó? Saiyó, Arkanor zominor mazé tura mura fonná foijjé manúic ín añára híra loi banaiyé, añárar akol bicí tes, héndilla en tháriba saiyó. Toi héndilla no, mogor lekin onotarar sóic forak dé. Gumuraiyé akol dé. Kiyólla? Héen, one Allar kelam foronor baade yó jozbaye jahad ín uçé dé ni. Hé na? Hái re afsus. Onoré moloi sáb banaibar somot de en thaijjó folla, sirif onor maye mehénnot goijjé dé, tuñí moloi sáb boni faijjó dé en thaijjó folla. Aññí zodi tuáñlla zalem bointam buli farar mazé, tuñí ek kodom muúmikká áñçi dé no faittá. Kiyólla? Aññí yó tuáñre sáat di. Ó, añárar farar mazé uggúa zodi, ibá zodi ulamaye keram boni faijjé goilé, hom az hom añáráre, mani, jonazar mazé añáráre nuwaz gán fora faribó. Fañs ottó nuwazor mazé imam boniyóre añáráre nuwaz gán fora faribó. Honó ekkán Allar Rosulor hotá zodi añárattún forai giyé goilé añára yad gorí di faribó. Héen hoiyóre añára yó tuáñlla dua maigílam, tuñí elómdar bonibolla. En no thaijjó dé keén hoilé, tuáñr maattún dud hái, tuáñr bafor hók háiyóre, mane, tuñí moloi sáb boni faijjó dé, héen hoiyóre dé, tukabburi goró dé héndilla óile, tuñí waki mani baf mar uore, mani borosa gorí cirik gorá fana zaibo. Tuáñre Allaye mani tuáñre yían nan, tuáñr nosibor mazé raikkíl, mogor lekin héçe bútore ak farailla aró asé. Farailla zodi toré naforot goittó buli, tui elómdar boni faittí, tor át théng haçi félaitou buli. Toré zagar somot dola maittó buli farailla ye. Faittí né? No faittí. Héndilla óile tottún elóm foriyóre baade faralla mehénnot ki goijjós? Kessú no goros. Etolla hás gorí hotá bazar de. Ehón Rohingya beggún milon no, zar zar farar mazé tete miliyóre, añárar farar mazé, mane, Said Ahmod, Ra Ahmod, Hala Ahmod, Kuilla Ahmod, Maijja Ahmod, zedukkún niki Ahmod asé beggúnun. Ahmodor bou, Ahmodor fua, Muhammodor fua, beggúne miliyóre. Añárar zubani, añárattú ziyán niki dilor mazé asé, kafer loiyóre jahad goré dé hénnan. Añára honíkkar farar mazé no diyum, arekkán farar mazé hóbor hénnan no diyum. Añára ziín niki larar saman zuraiyum, hínnin añára moot foijjonto defa goríbolla buli nizor farar rakíyum. Osódi nizor fararé defa goijjá óigiyoi dé héndilla óile, ar uggúa musolman báire zaiyóre modot goijjúm boi, héen hoiyóre ettefak ói faron só, gurúfor sáte hoóiyoré aiyón. Añára Andangor manúic aziya beggún ettefaka, etówa jahadi fuain banai diyé, etówa átiyar kini diyé, edúkkun gulá diyé, héndilla dhak mariyóre hoóiyoré aiyóse. Añára Háiccurátor manúic, Ali Tainor manúic, añára yaha mani, añára Háiccurátor háttan farai miliyóre 700 fuain diyé, 700 átiyar diyé, 700or mazé edúkkun dana diyé. Héndilla gorí gorí aiyóse, eppara eppara ettefak gorí aiyóse, osóde aina faron goilé, turar óre nuclear mara foribo, nuclear. အားလုံးမ ရူယံ အားလုံးမ သားသမီး Magir fuain turáre zodi añára zodi keñsa keñsa faitam. Checkpoint kiyólla boaiyó de? Mondur mazé checkpoint kiyólla boaiyó de, duniyaré daháiyo de niki? Ceñçor mazé bal óiye hát di hát di sailá de. Alar fut, alar gorur fuain ókkol. Iíne bóut dhíla ókkol, tal ókkol goríyore, ekkuare fana gorí de félai de né. Zikká zaikká. Ala goru sudar fuain ókkol, háiwan ókkol. Iínore aró zeto hoiba ho. Tuñí hoi faribá de Harun bái. Óre kemor mazé manúic maribó. Iínore no honan beci behétor. Rato ekkán théngolló matá tuiccé de, mondur mazé taxire check goijjé diya, ebbere hoçé, tar decór dhikká, Arkan tar di azad goijjé fán gorí uggúa check goilló de. Yián mone mone nizoré nize háñci de. Yián nizoré nize háñci de. De engken kouma. Gúc háiyore ukkóta ham loiye fán tomacá ariya. Akkun siyabe, beggún nizor gá nizor mastor. Beggún mastor eçé. Toratori dec lodde. Ekka corom haya no accíl de turattu. Checkpoint boila de, mondur mazé. Iya hori giyó goi. Ar Mottór gáñthi ekkanor mazé ar zone gáñthi maijjé, eçe zaiyóre bouta thaki dór, enke córom háiya nái inottú. Allah Gofur Rohim. Tuáñrattú en córom háiya Allaye, tuáñrare enke córom háiya no de. Tuáñra de Kiristan háli, tuáñrattú ki córom háiya táibo? Tuáñra de Kiristan, Gausul Azam Mazbandali hoó de iba, iba tuáñra koum.